Ögnablick. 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 Verski. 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 Þóku. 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 Málfræði. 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 Framleiða. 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 Vísvitandi. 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 Glæpur. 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 Feimin. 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 Fræ. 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 Útbreitt. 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 Augnablik. Augnablik. Verski. Verski. Þóku. Þóku. Málfræði. Málfræði. Framleiða. Framleiða. Vísvitandi. Vísvitandi. Glæpur. Glæpur. Feimin. Feimin. Fræ. Fræ. Útbreitt. Útbreitt. Ýmsar. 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 Sérstaklega. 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 Blokk. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Eldri. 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 Deila. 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 Samþykkja. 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 Hósti. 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 Framundan. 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 Beint. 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 Ýmsar. Ýmsar. Sérstaklega. Sérstaklega. Blokk. Blokk. Nú þegar. Nú þegar. Eldri. Eldri. Deila. Deila. Samþykkja. Samþykkja. Hósti. Hósti. Framundan. Framundan. Beint. Beint. Tækifæri. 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 Bending. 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 Tví. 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 Hluti. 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 Veita. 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 Heila. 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 Mars. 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 Átta sig á. Átta sig á.
Átta sig á. Átta sig á. Venja. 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 Minstur. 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 Tækifæri. Tækifæri. Bending. Bending. Því. Því. Hluti. Hluti. Veita. Veita. Heila. Heila. Mars. Mars. Átta sig á. Átta sig á. Venja. Venja. Minstur. Minstur. Netto. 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 Tevja. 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 Veðurfar. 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 Höndla. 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 Endurtaka. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Hamingjusöm. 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 Andardráttur. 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 Melungs. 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 Netto. Netto. Tevja. Tevja. Veðurfar.
Veðurfar. Höndla. Höndla. Endurtaka. Endurtaka. Frumu veður. Frumu veður. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Andardráttur. Andardráttur. Miðlungs. Miðlungs. Starfsfólk. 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 Falleg. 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 Samtals. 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 Líkamlegt. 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 Jarða. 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 Kröku. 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 Gestur. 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 Þvottahús. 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 Menning. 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 Renna. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Falleg. Falleg. Samtals. Samtals. Líkamlegt. Líkamlegt. Jarða. Jarða. Kröku. Kröku. Gestur. Gestur. Þvottahús. Þvottahús. Menning. Menning. Renna. Renna.
Tilhera. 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 Bilið. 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 Slys. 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 Hraður. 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 Sturtu. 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 Vefja. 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 Tengja. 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 Throa. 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 Launa. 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 Fullkomin. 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 Tilhera. Tilhera. Bilið. Bilið. Slys. Slys. Hraður. Hraður. Sturtu. Sturtu. Vefja. Vefja. Tengja. Tengja. Þróa. Þróa. Lána. Lána. Fullkomin. Fullkomin. Vitlaus. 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 Hermaður. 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 Samfélag. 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 Óvart. Óvart. Óvart.
Óvart. Bardagi. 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 Engin. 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 Rökrétt. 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 Hæfileika. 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 Hreyfing. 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 Fullorðinn. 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 Vitlaus. Vitlaus. Hermaður. Hermaður. Samfélag. Samfélag. Óvart. Óvart. Bardagi. Bardagi. Engin. Engin. Rökrétt. Rökrétt. Hæfileika. Hæfileika. Hreyfing. Hreyfing. Fullorðinn. Fullorðinn. Svæði. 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 Vináttu. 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 Nokkrir. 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 Smiður. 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 Stela. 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 Ferð. Ferð.
Ferð. Ferð. Skordýr. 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 Kallkyns. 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 Svæði. Svæði. Vináttu. Vináttu. Nokkrir. Nokkrir. Smiður. Smiður. Stela. Stela. Ferð. Ferð. Skordýr. Skordýr. Kallkyns. Kallkyns. Skuld. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Sal. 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 Grafa. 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 Trulla. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Staðbundin. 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 Musteri. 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 Beja. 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 Undir. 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 Skuld. Skuld. Gisti heimili. Gisti heimili. Sal.
sal. Grafa. Grafa. Trulla. Trulla. Annars staðar. Annars staðar. Staðbundin. Staðbundin. Musteri. Musteri. Beya. Beya. Undir. Undir. Vafi. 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 Líka. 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 Búast. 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 Kæru. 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 Ermi. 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 Kvikmynd. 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 Dagblað. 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 Skin. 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 Spjall. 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 Samningur. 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 Vafi. Vafi. Líka. Líka. Búast. Búast. Kæru. Kæru. Ermi. Ermi. Kvikmynd. Kvikmynd. Dagblað. Dagblað. Skin. Skin. Spjall. Spjall. Samningur. Samningur.
Innan. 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 Saltur. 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 Markmið. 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 Undra. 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 Spenntur. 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 Tíma. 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 Eyðimörk. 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 Sjóða. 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 Málmur. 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 Skjóta. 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 Innan. Innan. Saltur. Saltur. Markmið. Markmið. Undra. Undra. Spenntur. Spenntur. Tíma. Tíma. Eyðimörk. Eyðimörk. Sjóða. Sjóða. Málmur. Málmur. Skjóta. Skjóta. Fyrirgefa. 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 Klifra. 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 Klárt. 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 Húsgögn. Húsgögn. Húsgögn.
Húsgögn. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Heil. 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 Haf. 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 Kotti. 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 Heiðarlegur. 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 Varla. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Klifra. Klifra. Klárt. Klárt. Húsgögn. Húsgögn. Draga úr. Draga úr. Heil. Heil. Haf. Haf. Kotti. Kotti. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Varla. Varla. Heimskur. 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 Úlingur. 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 Hæl. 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 Byrja. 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 Klefi. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Sal. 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 Fjársjóður. Fjársjóður.
Fjársjóður. Fjársjóður. Pilla. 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 Endurskoðun. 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 Heimskur. Heimskur. Úlingur. Úlingur. Hæl. Hæl. Byrja. Byrja. Klefi. Klefi. Íttu á. Íttu á. Sal. Sal. Fjársjóður. Fjársjóður. Pilla. Pilla. Endurskoðun. Endurskoðun. Passa. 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 Máttur. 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 Flæði. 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 Brenna. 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 Tól. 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 Pakki. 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 Flókið. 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 Rúlla. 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 Kannski. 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 Birtast. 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 Passa. Passa. Máttur. Máttur. Flæði.
Flæði. Brenna. Brenna. Tól. Tól. Pakki. Pakki. Flókið. Flókið. Rúlla. Rúlla. Kannski. Kannski. Birtast. Birtast. Þykkt. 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 Þekki. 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 Mitti. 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 Sápu. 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 Sjúkdómar. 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 Aðal. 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 Einmitt. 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 Vængur. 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 Hvítkál. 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 Einn. Einn. Þykkt. Þykkt. Þekki. Þekki. Mitti. Mitti. Sápu. Sápu. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Aðal. Aðal. Einmitt. Einmitt. Vængur. Vængur. Hvítkál. Hvítkál.
Setning. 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 Hlýða. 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 Heilla. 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 Niðurstaða. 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 Áhersla. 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 Höfuðborg. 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 Hætta. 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 Vista. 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 Lyfta. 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 Byrði. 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 Setning. Setning. Hlýða. Hlýða. Heilla. Heilla. Niðurstaða. Niðurstaða. Áhersla. Áhersla. Höfuðborg. Höfuðborg. Hætta. Hætta. Vista. Vista. Lyfta. Lyfta. Byrði. Byrði. Hætt. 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 Stormur. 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 Þögn. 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 Yngri. Yngri. Yngri.
Yngri. Stoltur. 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 Blindur. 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 Ósegur. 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 Breið. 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 Skell. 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 Virkur. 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 Hætt. Hætt. Stormur. Stormur. Þögn. Þögn. Yngri. Yngri. Stoltur. Stoltur. Blindur. Blindur. Ósegur. Ósegur. Breið. Breið. Skell. Skell. Virkur. Virkur. Skartgripir. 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 Venjulega. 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 Mið. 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 Blaði. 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 Sandur. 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 Tilkynna. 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 Geisla. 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 Alveg. Alveg.
Alveg. Alveg. Þótt. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Skartgripir. Skartgripir. Venjulega. Venjulega. Mið. Mið. Blaði. Blaði. Sandur. Sandur. Tilkynna. Tilkynna. Geisla. Geisla. Alveg. Alveg. Þótt. Þótt. Taka þátt. Taka þátt. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Venda. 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 Fast. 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 Hæð. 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 Brána. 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 Aðgerðalaus. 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 Maga. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hvenar. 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 Skin. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Venda. Venda. Fast.
Fast. Hæð. Hæð. Brána. Brána. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Maga. Maga. Hér að framan. Hér að framan. Hvenar. Hvenar. Skin. Skin. Mikilvægt. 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 Tækni. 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 Bráð. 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 Gera. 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 Hápunktur. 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 Þráður. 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 Herferð. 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 Árið. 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 Skjal. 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 Kastala. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Tækni. Tækni. Bráð. Bráð. Gera. Gera. Hápunktur. Hápunktur. Þráður. Þráður. Herferð. Herferð. Árið. Árið. Skjal. Skjal. Kastala. Kastala.
Straks. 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 Áhuga. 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 Snjallt. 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 Aldrei. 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 Merki. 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 Rödd. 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 Batna. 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 Skuggi. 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 Laus. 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 Leef. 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 Straks. Straks. Áhuga. Áhuga. Snjallt. Snjallt. Aldrei. Aldrei. Merki. Merki. Rödd. Rödd. Batna. Batna. Skuggi. Skuggi. Laus. Laus. Leif. Leif. Ákveða. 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 Sviði. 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 Útsending. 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 Nágranni. Nágranni. Nágranni.
Nágranni. Snúa. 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 Tapa. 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 Sérstakt. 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 Forðast. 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 Hrættur. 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 Samband. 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 Ákveða. Ákveða. Sviði. Sviði. Útsending. Útsending. Nágranni. Nágranni. Snúa. Snúa. Tapa. Tapa. Sérstakt. Sérstakt. Forðast. Forðast. Hrættur. Hrættur. Samband. Samband. Lög. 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 Virðast. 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 Kvíða. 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 Röð. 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 Svo. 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 Ástæða. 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 Átak. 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 Giska á. Giska á.
Giská. Giská. Tröst. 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 Stykki. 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 Lög. Lög. Virðast. Virðast. Kvíða. Kvíða. Röð. Röð. Svo. Svo. Ástæða. Ástæða. Átak. Átak. Giská. Giská. Tröst. Tröst. Stykki. Stykki. Dauður. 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 Markfalda. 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 Grunnur. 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 Vaxa. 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 Starf. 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 Alvöru. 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 Veðja. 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 Árás. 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 Járn. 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 Undirbúa. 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 Dauður. Dauður. Markfalda. Markfalda. Grunnur.
Grunnur. Vaxa. Vaxa. Starf. Starf. Alvöru. Alvöru. Veðja. Veðja. Árás. Árás. Járn. Járn. Undirbúa. Undirbúa. Neta. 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 Sýnishorn. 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 Skoða. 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 Rafmagns. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þjást. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hlut. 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 Verkalýðsfélag. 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 Hvar. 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 Neta. Neta. Sýnishorn. Sýnishorn. Skoða. Skoða. Rafmagns. Rafmagns. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þjást. Þjást. Slaka á. Slaka á. Hlut. Hlut. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Hvar. Hvar.
Góðgerðarstarf. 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 Reynsla. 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 Tímaritið. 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 Festi. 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 Snyrtilegur. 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 Bardaga. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Himinn. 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 Fjórðungur. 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 Ræða. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Reynsla. Reynsla. Tímaritið. Tímaritið. Festi. Festi. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Bardaga. Bardaga. Halda áfram. Halda áfram. Himinn. Himinn. Fjórðungur. Fjórðungur. Ræða. Ræða. Teiknimynd. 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 Sofandi. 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 Aftur. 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 Ákæra. Ákæra. Ákæra.
Ákæra. Jafnvægi. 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 Listi. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Finnst. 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 Íbúð. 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 Laun. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Sofandi. Sofandi. Aftur. Aftur. Ákæra. Ákæra. Jafnvægi. Jafnvægi. Listi. Listi. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Finnst. Finnst. Íbúð. Íbúð. Laun. Laun. Landamærin. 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 Mikið. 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 Her. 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 Duft. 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 Villa. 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 Á. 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 Vondur. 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 Sársauki. Sársauki.
Sársauki. Sársauki. Stríð. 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 Satt. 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 Landamærin. Landamærin. Mikið. Mikið. Her. Her. Duft. Duft. Villa. Villa. Á. Á. Vondur. Vondur. Sársauki. Sársauki. Stríð. Stríð. Satt. Satt. Skifta. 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 Minka. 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 Umræðu. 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 Reglulega. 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 Þó. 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 Sveifla. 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 Útskrifast. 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 Lofa. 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 Bakgrunnur. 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 Starfa. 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 Skifta. Skifta. Minka. Minka. Umræðu.
Umræðu. Reglulega. Reglulega. Þó. Þó. Sveifla. Sveifla. Útskrifast. Útskrifast. Lofa. Lofa. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Starfa. Starfa. Æðislegt. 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 Nagli. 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 Op. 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 Verin. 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 Samskipti. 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 Hrár. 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 Flugmaður. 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 Viðgerð. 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 Rant. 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 Banka. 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 Æðislegt. Æðislegt. Nagli. Nagli. Op. Op. Verin. Verin. Samskipti. Samskipti. Hrár. Hrár. Flugmaður. Flugmaður. Viðgerð. Viðgerð. Rant. Rant. Banka. Banka.
Skattur. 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 Útskýra. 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 Pottur. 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 Verð. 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 Jarðvegur. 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 Svara. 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 Þunglindi. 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 Strönd. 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 Dæmi. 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 Auður. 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 Skattur. Skattur. Útskýra. Útskýra. Pottur. Pottur. Verð. Verð. Jarðvegur. Jarðvegur. Svara. Svara. Þunglindi. Þunglindi. Strönd. Strönd. Dæmi. Dæmi. Auður. Auður. Forvitin. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Met. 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 Sljór. Sljór. Sljór.
Sljór. Dómari. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Rómantísk. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Staðreynd. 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 Nema. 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 Forvitin. Forvitin. Annað hvort. Annað hvort. Met. Met. Sljór. Sljór. Dómari. Dómari. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Rómantísk. Rómantísk. Æfa sig. Æfa sig. Staðreynd. Staðreynd. Nema. Nema. Kabli. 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 Uppgötva. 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 Gildi. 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 Meðan. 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 Efni. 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 Sterkan. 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 Vonsvikin. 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 Nál. Nál.
Nál. Nál. Huga. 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 Verslun. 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 Kabli. Kabli. Uppgötva. Uppgötva. Gildi. Gildi. Meðan. Meðan. Efni. Efni. Sterkan. Sterkan. Vonsvikin. Vonsvikin. Nál. Nál. Huga. Huga. Verslun. Verslun. Ramma. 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 Hitastig. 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 Rétt. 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 Eðlilegt. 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 Þjóð. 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 Uppbygging. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sjón. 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 Latur. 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 Meðal. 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 Ramma. Ramma. Hitastig. Hitastig. Rétt.
Rétt. Eðlilegt. Eðlilegt. Þjóð. Þjóð. Uppbygging. Uppbygging. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sjón. Sjón. Latur. Latur. Meðal. Meðal. Saga. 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 Milljónir. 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 Kasta. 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 Jafnvel. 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 Skipa. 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 Skortur. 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 Viss. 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 Sigla. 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 Raunverulegt. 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 Duglegir. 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 Saga. Saga. Milljónir. Milljónir. Kasta. Kasta. Jafnvel. Jafnvel. Skipa. Skipa. Skortur. Skortur. Viss. Viss. Sigla. Sigla. Raunverulegt. Raunverulegt. Duglegir. Duglegir.
Mæta. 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 Öðlast. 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 Tyggja. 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 Dónalegur. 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 Náttúran. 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 Skína. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Nemandi. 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 Tvöfalt. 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 Mistakast. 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 Mæta. Mæta. Öðlast. Öðlast. Tyggja. Tyggja. Dónalegur. Dónalegur. Náttúran. Náttúran. Skína. Skína. Hætta við. Hætta við. Nemandi. Nemandi. Tvöfalt. Tvöfalt. Mistakast. Mistakast. Viðvörun. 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 Öld. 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 Virðingu. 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 Tungu. Tungu. Tungu.
Tungu. Umhverfi. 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 Meiða. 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 Verkefni. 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 Hala. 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 Þyngt. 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 Stigi. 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 Viðvörun. Viðvörun. Öld. Öld. Virðingu. Virðingu. Tungu. Tungu. Umhverfi. Umhverfi. Meiða. Meiða. Verkefni. Verkefni. Hala. Hala. Þyngt. Þyngt. Stigi. Stigi. Sammála. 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 Æfa. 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 Ritgerð. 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 Þétt. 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 Dagbók. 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 Hugur. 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 Eyja. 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 Endanleg. Endanleg.
Entanleg. Entanleg. Þreyttur. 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 Tilgangur. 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 Sammála. Sammála. Æfa. Æfa. Ritgerð. Ritgerð. Þétt. Þétt. Dagbók. Dagbók. Hugur. Hugur. Eyja. Eyja. Endanleg. Endanleg. Þreyttur. Þreyttur. Tilgangur. Tilgangur. Vakna. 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 Meðaltal. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Ford. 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 Gestgjafi. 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 Kenna. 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 Verð. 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 Rót. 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 Æsku. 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 Skemmtun. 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 Vakna. Vakna. Meðaltal. Meðaltal. Rugla saman.
Ruggla saman. Forn. Forn. Gestgefi. Gestgefi. Kenna. Kenna. Verð. Verð. Rót. Rót. Æsku. Æsku. Skemmtun. Skemmtun. Ósk. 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 Nauðsynlegt. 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 Fyrirtæki. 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 Fær. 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 Náungi. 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 Sækjum. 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 Dropi. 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 Tilkynna. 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 Heppnast. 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 Sett. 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 Ósk. Ósk. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Fær. Fær. Náungi. Náungi. Sækja um. Sækja um. Dropi. Dropi. Tilkynna. Tilkynna. Heppnast. Heppnast. Sett. Sett.
Yfirborð. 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 Opinber. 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 Ævintýri. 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 Eiturlif. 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 Ná. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Navi. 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 Vasi. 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 Mögulegt. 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 Hugrekki. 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 Yfirborð. Yfirborð. Opinber. Opinber. Ævintýri. Ævintýri. Eiturlif. Eiturlif. Ná. Ná. Búa til. Búa til. Navi. Navi. Vasi. Vasi. Mögulegt. Mögulegt. Hugrekki. Hugrekki. Hæpni. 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 Heilsugæslustöð. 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 Loki. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Lof. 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 Brúðkaup. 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 Óformlegt. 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 Umfang. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Hæpni. Hæpni. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Loki. Loki. Erfitt. Erfitt. Lof. Lof. Brúðkaup. Brúðkaup. Óformlegt. Óformlegt. Umfang. Umfang. Þar til. Þar til. Egg. Egg. Svipað. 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 Háskóli. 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 Undarlegt. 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 Ámittli. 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 Kvarta. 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 Keppni. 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 Mikill. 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 Til. Til.
Til. Til. Þjófur. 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 Tilhneigur. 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 Svipað. Svipað. Háskóli. Háskóli. Undarlegt. Undarlegt. Á milli. Á milli. Kvarta. Kvarta. Keppni. Keppni. Mikill. Mikill. Til. Til. Þjófur. Þjófur. Tilhneigur. Tilhneigur. Örlítið. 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 Festa. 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 Einkennisbúningur. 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 Fara. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hátt. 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 Þorp. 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 Bíta. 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 Eitur. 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 Blessun. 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 Örlítið. Örlítið. Festa. Festa. Einkennisbúningur.
Einkennisbúningur. Fara. Fara. Á bak við. Á bak við. Hátt. Hátt. Þorp. Þorp. Bíta. Bíta. Eitur. Eitur. Blessun. Blessun. Móta. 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 Eiður. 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 Hryllingi. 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 Öðruvísi. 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 Vinna. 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 Mannfjöldi. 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 Sekur. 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 Tjá. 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 Reikistjarna. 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 Tilraun. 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 Móta. Móta. Eiður. Eiður. Hryllingi. Hryllingi. Öðruvísi. Öðruvísi. Vinna. Vinna. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sekur. Sekur. Tjá. Tjá. Reikistjarna. Reikistjarna. Tilraun. Tilraun.
Herra. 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 Blása. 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 Tilfinning. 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 Dælt. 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 Risastort. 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 Jarðaber. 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 Vakandi. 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 Frelsi. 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 Intak. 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 Rust. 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 Herra. Herra. Blása. Blása. Tilfinning. Tilfinning. Dælt. Dælt. Risastort. Risastort. Jarðaber. Jarðaber. Vakandi. Vakandi. Frelsi. Frelsi. Inntak. Inntak. Rust. Rust. Áskorun. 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 Járnbrautum. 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 Einmana. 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 Fagna. Fagna. Fagna.
Fagna. Sérstniðin. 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 Hreiður. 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 Vatn. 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 Jörð. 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 Upphátt. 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 Rúm. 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 Áskorun. Áskorun. Járnbrautum. Járnbrautum. Einmana. Einmana. Fagna. Fagna. Sérstniðin. Sérstniðin. Hreiður. Hreiður. Vatn. Vatn. Jörð. Jörð. Upphátt. Upphátt. Rúm. Rúm. Menta. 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 Kveiti. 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 Tome. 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 Heyrnarlaus. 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 Kanski. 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 Hækka. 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 Hita. Hita.
Hita. Hita. Undirstöðu. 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 Ull. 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 Berg. Berg. Menta. Menta. Kveiti. Kveiti. Dómi. Dómi. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Kanski. Kanski. Hækka. Hækka. Hita. Hita. Undirstöðu. Undirstöðu. Ull. Ull. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Kostur. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Cross. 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 Helvíti. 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 Merkja. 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 Þræll. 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 Engill. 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 Gott. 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 Tví. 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 Í staðinn. Í staðinn. Kostur. Kostur. Bæta við.
Bæta við. Kross. Kross. Helvíti. Helvíti. Merkja. Merkja. Þræll. Þræll. Engill. Engill. Gott. Gott. Tví. Tví. Jaft. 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 Vandræði. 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 Bogi. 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 Grunnatriði. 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 Tvisvar. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Fylgja. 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 Eðli. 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 Hlutfall. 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 Óvinur. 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 Jaft. Jaft. Vandræði. Vandræði. Bogi. Bogi. Grunnatriði. Grunnatriði. Tvisvar. Tvisvar. Skiptast á. Skiptast á. Fylgja. Fylgja. Eðli. Eðli. Hlutfall. Hlutfall. Óvinur. Óvinur.
Stöng. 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 Ljóð. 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 Fjall. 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 Rautt. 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 Skulda. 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 Með. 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 Án. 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 Dögun. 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 Kerti. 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 Laukur. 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 Stöng. Stöng. Ljóð. Ljóð. Fjall. Fjall. Rautt. Rautt. Skulda. Skulda. Með. Með. Án. Án. Dögun. Dögun. Kerti. Kerti. Laukur. Laukur. Þægilegt. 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 Fjarlæga. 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 Útsýni. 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 Hrópa. Hrópa. Hrópa.
Própa. Kurtis. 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 Framtíð. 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 Leiða. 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 Keppinautur. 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 Leið. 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 Horn. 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 Þægilegt. Þægilegt. Fjarlæga. Fjarlæga. Útsýni. Útsýni. Hrópa. Hrópa. Kurtis. Kurtis. Framtíð. Framtíð. Leiða. Leiða. Keppinautur. Keppinautur. Leið. Leið. Horn. Horn. Ríkisborgari. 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 Minniháttar. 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 Skipstjóri. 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 Viðskipti. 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 Staður. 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 No. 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 Staða. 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 Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Í gegnum. Ættingi. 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 Ríkur. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Minniháttar. Minniháttar. Skipstjóri. Skipstjóri. Viðskipti. Viðskipti. Staður. Staður. Nó. Nó. Staða. Staða. Í gegnum. Í gegnum. Ættingi. Ættingi. Ríkur. Ríkur.